Райсом та хорз Ирыстоны цӕрӕг адӕм. Дӕ райсом хорз Ирыстон, абон у цыппурсы мӕй, дыууын фӕндзӕм бон, ӕртыццӕг. Нӕ рубрикӕ Гаглойты Аннаимӕ мах куы нӕ равдисӕм, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ уӕ зӕрдӕ уа, куы февзӕрдӕр уа, ӕмӕ цӕнӕ фӕлтау афтӕ уа, уый фӕлтау уал бакӕсӕм. Гимнастикӕ. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая. Если жив, пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Сегодня мы сделаем комплекс упражнений, который можно выполнить даже не вставая в постели, для особо ленивых, но тем не менее вы отлично разомнетесь перед началом рабочего дня. Итак, начинаем. Для начала вытяните руки-ноги, потянитесь. Затем подтягивайте колени к рукам. Ноги полностью не опускайте. Удерживайте их на весу. Можно подключить и верхнюю часть корпуса на выдохе. Затем переворачивайтесь. Вставайте на четвереньки, вытягивайте одну ногу и делайте махи ногой. Не стоит поднимать ногу высоко, не подключайте в работу поясницу. Ногу натягивайте, как струну, носочком на себя. Повторите другой ногой. И сразу же после этого сделайте отведение бедра в бок. И другой ногой также. Следите за поясницей и держите пресс напряженным. Снова переворачивайтесь на спину, и последнее упражнение будет самым интенсивным. Сделайте опору руками, опять вытяните ноги и на выдохе подтягивайте колени к груди. Книжка. Вот это упражнение постарайтесь сделать быстрее. Итак, не вставая с кровати, вы можете полноценно размяться перед своим днем. Всем хорошего дня! Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив, пока еще гимнастика. Ног аз ма чысыл баззадис, мӕнӕ-мӕнӕ ӕрлӕудзӕнис ӕмӕ нӕ горӕт бӕрӕгбоны хуыз райдыдта исын цъусгай-цъусгай, йӕ хуыз ивы, ног азмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ӕвӕццӕгӕн, ног аз куы рхӕццӕ, та бынтон диссаг уыдзӕнис. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы ног аз та фидауы ног ног азы хъазӕнтӕй ӕмӕ заз бӕласӕй кӕцы нӕ зӕрдӕйы уаг фӕхъӕлдзӕгдӕр кӕны, куыдфӕнды куы афтӕ дӕр ӕм куы бакӕсай, фӕлӕ нӕ фӕзуаты цы ног азы бӕлас ис, уымӕ уӕд зӕрдӕ куыддӕр ӕндӕрхуызон йӕ куыст дӕр скӕны ӕндӕрхуызон. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр уа бӕрӕгбоны зӕрдӕйы уаг. Ног азмӕ алы адӕймагы дӕр фӕфӕнды йӕ хӕдзар срӕсугъд кӕнын, фӕлӕ адӕймаг йӕ рӕстӕджы фылдӕр хай ӕрвиты йӕ куыстуаты. Уымӕ гӕсгӕ куыстуаты дӕр ногазон атмосферӕ саразын вӕййы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Уӕлдайдӕр та сфӕлдыстадон куыст цы уагдӕтты кӕнынц, ахӕм рон уӕлдай тынгдӕр фӕхъӕуы аив сфӕлындзын, цӕмӕй кусӕгон атмосферӕ фӕирддӕр ӕмӕ мидисджындӕр уа. Ног азмӕ ӕрвылаз дӕр телеуынынад алфӕмблай дӕр ӕмӕ мидӕгӕй кусӕн хатӕнтӕ дӕр срӕсугъд кӕнынц, ӕмӕ кӕртӕй мидӕмӕ бахизгӕ адӕймаг аныгъуылы бӕрӕгбонон дунейы. Ацы аз дӕр телеуынынад ӕрцыд рӕсугъд фӕлыст ног азмӕ, уымӕн ӕмӕ ам ныртӕккӕ уагъд цӕуы алыхуызон проекттӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн кафт ӕмӕ хӕрзаудӕн проект Бӕллицты фонтан. Телеуынынад агъуыстмӕ цӕуы бирӕ адӕм сывӕллӕтты бӕллицтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ, ӕмӕ дзы уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа бӕрӕгбонон тӕфаг. Тынг рӕсугъд назбӕлас лӕууы Атъелейы бӕстыхай дӕр. Боны мидӕг сӕм бацӕуы сӕдӕгай адӕймӕгтӕ, ӕмӕ фыццаг бахызтӕй дӕр адӕймаджы зӕрдӕ райы. Назбӕлӕстӕ лӕууы нӕ республикӕйы алыхуызон ахуырадон уагдӕтты, скъолаты, сабидӕтты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыдон сӕ иу бакастӕй дӕр адӕмӕн лӕвар кӕнынц хорз зӕрдӕйы равг. Цоциты Фатима, Гасситы Арсен, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Мах дарддӕр кӕнӕм налӕвӕрд ӕмӕ куыд фехъуыстон, афтӕмӕй ныр дӕр Аннӕ дӕр ма уыцы йӕ фӕстиуӕгӕн худы йӕ мидбылты, афтӕ ӕнкъарӕнтӕй ныууагъта Саппиаты Залинӕ, Абхазы сгуыхт артисткӕ, Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, кӕцы йӕ фӕндырдзӕгъдӕй, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм нотӕтӕ сисы ӕмӕ цыгӕн рынчын дӕр адзӕбӕх вӕййы, афтӕ у. Ӕмӕ йемӕ ныхас кодта Аннӕ ӕмӕ сӕм байхъусӕм тынг цымыдисон, дам, уыд. Ноджыдӕр ма уын дзурӕм уӕ райсомтӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Абон та нӕм ис тынг цымыдисон уазӕг. Мӕнӕ иучысыл йемӕ ныхӕстӕ кодтон, мӕ зӕрдӕ барухс ис. Иу бӕрӕгбон дӕр Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр нӕ ацӕудзӕнис нӕ Саппиаты Зӕлинӕйӕ. Дӕ райсомтӕ хорз! Уӕ райсомтӕ хорз, мӕнӕ йӕ райсом хорз нӕ Ирыстонӕн. Радзур ма нын, ды тынг курдиатджын адӕймаг дӕ. Куыд рауадис афтӕ ӕмӕ дӕ цард сбастай аивадимӕ? Ӕвӕццӕгӕн ма адӕймаг куы райгуыра, уӕд йӕ ныхыл фыст вӕййы, цы фӕндагыл ацӕудзӕни, уый. Мӕ мӕнӕн дӕр афтӕ. Бирӕ курдиатджын адӕмӕн мӕнӕ ӕрдз цы радта, уый мидӕгӕй нӕ бамбӕхсдзынӕ. Ӕддӕмӕ, куыд ӕй зӕгъын, лӕбуры, бырсы ӕддӕмӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн дӕр афтӕ рауади мӕ царды. Цал азӕй фӕстӕмӕ дӕ аивады? Авдазӕй. Афтӕ куы райсон, уӕд авдазӕй. Уый тыххӕй ма мӕ фыццаг къахдзӕфтӕ уыдысты фӕндыримӕ баст, мӕ мӕ ахуыргӕнӕгимӕ, кӕцымӕ йӕхимӕ райста, кӕцымӕ федта скъоламӕ ӕрбацыди, йӕхицӕн ӕвзӕрста сывӕллӕтты. Мӕ хом йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕн, цыдӕр зарӕг акодтон ӕмӕ загъта, ацы чызгӕн ис цыдӕр курдиат мидӕгӕй ӕмӕ мӕм рацӕуӕд мӕ скъолайы ахуыргӕнджытӕ дӕр уыдон дӕр ма мын баххуыс кодтой. Нӕ республикӕйы дӕ арӕх фенын байдӕм мӕхӕдӕг ӕвдисӕн дӕн бӕрӕгбонты уыйас энерги адӕм кӕцӕй зӕгъмонынӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ дӕ куыст куы уарзай, цы аразыс, уый куы уарзай, уӕд афтӕ вӕййы. Уӕдӕ ма куыд? Ды ма кусыс Симды ансамблы. Ансамблы нӕлгоймӕгтӕ хоры. Алхатт мӕ цымыдис кодта, зӕнтӕ нӕ нӕлгоймӕгтимӕ кусы. Ну, тыххӕй ма сылгоймаг ӕддӕр сылгоймагмӕ гӕсгӕ. Бӕргӕ хуыздӕр уаид нӕлгоймӕгты хоры хъуамӕ куса нӕлгоймаг. Фӕлӕ кӕд афтӕ рауади, уӕд ӕз нӕ уыцы хорӕй, ӕвӕццӕгӕн ма мӕ царды хуыздӕр ницы и, мӕ царды мын хуыздӕр ницы и. Аивады мидӕг бирӕ къахдзӕфтӕ ракодтон, фӕндыримӕ дӕр, бӕстыл, бирӕ бӕстытыл дӕр ӕрзылдтӕн нӕ ирон аивадимӕ, о, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Хуыцау мын балӕвар кодта Иосы фадат. Мӕ уыцы диссаджы адӕмимӕ базонгӕ уон, мӕ семӕ кусон, алыбон дӕр цӕуынын, аныхӕстӕ кӕнӕм, заргӕ дӕр кӕнӕм ирон аивад, ирон, ӕцӕг ирон зарӕг, нӕ национал, нӕ подлинный ирон зарӕг размӕ кӕнӕм, нӕ йӕ рох кӕнӕм. Нӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй фесӕфа, тынг мӕ нӕ фӕнды. Мӕнӕ йе фӕсивӕд райдыдтой, уыдон дӕр се ргом здахынц ирон зарӕгмӕ. Гъемӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй ӕхсызгондӕр мын ницы и ер. Ды кусыс фӕсивӕдимӕ дӕр, мӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм фӕсивӕдимӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ирондзинад фесӕфа? Ахӕм Германы цы уынын, цас дзӕбӕх лӕппутӕ дзы и, куыд раздӕхтой сӕхи ирон аивадмӕ, ирон зарӕгмӕ, ирон националон инструменттӕм, уый мӕ зӕрдӕйӕн у тынг ӕхсызгондзинад, тынг. Куыд дын ӕй зӕгъон, раздӕр афтӕ нӕ уыди. Мӕнӕ Цӕгат Иры дӕр ӕмӕ мӕнӕ Ир Хуссар Ирыстоны дӕр ахӕм дзӕбӕх лӕппутӕ фӕзынди мӕ диссаг. Иуылдӕр мын мӕ зӕрдӕ, куыд зӕгъон, рӕсугъд мын ӕй кӕнынц, дзӕбӕх мын ӕй кӕнынц сӕ уарзондзинадӕй ӕцӕг ирон аивадмӕ. Тынг хорз. Ӕмӕ ма кусыс ноджы сылгоймӕгты хоры дӕр, афтӕ нӕу? Ӕви мӕм раст информаци нӕй? Кӕимӕ кусын, уый зоныс? Куыстон, мӕнӕ йе театры кусын, да? Музыкальный оформителӕй дӕр кусын, мӕ репетитор по вокалу. Семӕ кусын спектаклы ахӕм моменттӕ вӕййы, мӕ хъуамӕ исчи азара, кӕннод та дзы ӕнӕхъӕн къордӕн вӕййы зарджытӕ, мӕ уыдоны дӕр цӕттӕ кӕнын. Театры чызджытӕй сарӕзтон иу гыццыл къорд, афтӕ хуындысты зӕххон зӕдтӕ. Ӕмӕ сын уыдонӕн дӕр тынг уӕди ирон зарӕг цыппар хъӕлӕсӕй зарыдысты. Тынг хорз. Тынг цымыдисон уыди, курдиатджын. Мӕнӕ цыдӕргъуызон проекттӕ нын иумӕ бантысти Галуанты Людӕйӕн йӕ бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кӕнын йе мдзӕвгӕтӕ, йӕ зарджытимӕ. Куыд театры чызджытӕ, актрисӕтӕ, афтӕ хоры лӕппутӕн дӕр. Ну, афтӕ цыдӕртӕ дӕр хъуыды кӕнӕм. Куыд вӕййы? Тынг хорз ӕмӕ нӕ мӕнӕ нӕуӕгозӕг бохӕццӕ кӕны. Кӕм, кӕм ис гӕнӕн дӕумӕ дӕ зарӕгмӕ, дӕ аивадмӕ бакӕсын, байхъусын? Уыдыстӕм Знауыры хъӕуы, уым равдыстам концерт, уыдыстӕм Квасайы, диссаджы хъӕу. Квайса бирӕ уарзын тынг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм зритель ӕппындӕр никуы и, Квайсайы куыд сты, афтӕ. Науи дӕр цы диссаджы бӕстӕ у, ахӕм, афтӕ мӕм кӕсы, цыма Хуыцау уым цӕры. Ахӕм бынат у. Ер алы бон дӕр дзы уӕдӕ уыдзӕни корпоративтӕ, цыдӕр нахуыр ахӕм как уырсагауӕй куы зӕгъой, уӕд вечеринкӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Уыдон дӕр, стӕй концерт дӕр дзы уыдзӕни. Та фӕндырӕй цӕгъддзынӕн уыцы концертты, исдзынӕн хайад. Стӕй нырма сӕ иуылдӕр кӕронмӕ нӕ зонын, фӕлӕ мын уже фыст сты. Нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, махӕн дзурӕм Саппиаты Зӕлинӕйӕн ацы аз юбилейон аз кӕй у. Арфӕ йын кӕнӕм ӕмӕ ма нын радзур, цы фӕндтӕ дын ис, кӕд мыййаг исты диссаджы мадзал саразай, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕ нӕуӕгӕй барухс кӕнай. Бирӕ адӕммӕ бафӕрсынц, цӕуылнӕ равдисыс дӕ сольный концерт? Мамӕмӕ гӕсгӕ та сольный концерт цӕмӕй равдисай, уымӕн хъӕуы бирӕ диссӕгтӕ. Германы куыд саразынц сольный концерт ныффыссынц, нӕ? Ӕмӕ концертты вӕййы иу ссӕдз артисты, кӕцытӕ фӕзарынц, кӕцытӕ фӕкафынц, фӕцӕгъдынц инструменттӕ. Ӕмӕ сольный концерт кӕмӕн вӕййы, уыцы артисттӕн та вӕййы иу фондз-ӕхсӕз зарӕджы. Уый раст нӕу. Сольный, куы йӕ стӕлмац кӕнай итальянаг ӕвзагыл, уырыссагмӕ, уӕд у один человек должен представить себя так во всех жанрах. Если он поет, то он должен отпеть час 45 песни, в которых половина должны быть собственного репертуара. Уырыссагау зӕгъдзынӕн бахатыр кӕнут, хорошо? Фӕлӕ уый та бирӕ азты афтӕ цыдтӕн, цыдтӕн ацы жан куыдӕй саразон. Нырма уал мӕхи произведенитӕ фыстон. Цыдӕртӕ кӕй оркестримӕ мӕ фӕнды, хоримӕ мӕ фӕнды, театры коллективимӕ мӕ фӕнды. Ӕз хъуамӕ равдисон сольный концерты, кӕимӕ бакуыстон ӕмӕ мын кӕм цы бантысти, уыцы моменттӕ. Мӕ Уымӕ гӕсгӕ фӕхъуыды кодтон, цӕй, кӕд мыл уже уый ас азы хӕст кӕны, уӕд хъуамӕ адӕмон, адӕмӕн равдисон алыхуызон направлениты мӕ аивад. Цы сарӕзтон, уыйас рӕстӕджы дзы дӕн ацы аивады. Мӕ мын цы бантысти, мӕ цы сарӕзтон. Ӕрмӕстдӕр Йосы принципмӕ гӕсгӕ. Ӕндӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, сольный концерт ӕндӕр хъуамӕ ма хуыйна. Бирӕ цӕимӕдӕрты разы нӕ дӕн. Бирӕ цӕимӕдӕрты. Мӕ мӕхи цӕттӕ кӕнын сольный концертмӕ. Хъуамӕ йӕ равдисон ам, Цхинвалы фыццаг концерт, дыккаг Дзӕуджыхъӕуы. Мӕ ма мын кӕд бантыса, уӕд Абхазы дӕр. Тынг хорз, тынг. Ӕнӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй дӕ фӕндтӕ иууылдӕр сыхӕстой. Ӕмӕ адӕймаг мӕмӕ гӕсгӕ иунӕгӕй, мӕмӕ гӕсгӕ нӕ иу дӕр афтӕ йӕ зонынц, иунӕгӕй ницы у. Дӕуӕн ис адӕймаг, кӕцы дын бандӕвта дӕ аивадыл хорзырдӕм? Уӕдӕ уый уыди фыццаджыдӕр мӕ мад. Стӕй та мӕ ахуыргӕнӕг Ернали, украинаг уыди, Андрей Иванович Шарки. Уый уыди тынг курдиатджын ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ахуыргӕнджытӕ. Нырма Советтон Цӕдисы цы хуызӕн ахуыргӕнджытӕ уыди, ӕцӕг. Кӕд-иу сывӕллон райстой, уӕд-иу йӕ тынг раст фӕндагыл сӕвӕрдтой, образование дӕр ын-иу афтӕ радтой. Йӕ ахуырады йӕ комкоммӕ ӕмраст-иу йӕ сӕвӕрдтой. Ахӕм ахуыргӕнӕг мын уыди. Вот. Тынг хорз. Мӕ кӕронбӕттӕн ма бакӕнӕм нӕ ныхас. Фадат дын ис нӕ газ нӕм ӕрцӕуа ӕмӕ раарфӕ кӕнын нӕ телекӕсджытӕн. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы ахъуыды кӕнын, уӕд цыма мӕ хъуын арц слӕууыд. Тынг уарзын Ирыстон. Что я себе позволяю здесь, я никогда не позволю себе где-то на другой стороне, на другой земле. Я совершенно по-другому себя веду, потому что я чувствую ответственность. Я осетинка, я представляю весь народ. И то, что я себе могу и дома мне простят, это мне никто не простит нигде. Они по мне делают выводы. Вот. Меня очень любят в Абхазии и в Чечне. Всю любовь, половина людей, которые меня там знают, именно привила я им к осетинам, потому что очень много им дала. Очень много. И этим я очень горжусь. И могу открыто об этом говорить. Когда я приезжаю в Абхазию, у меня от президента просто до простых людей, которые продают вещи, там какие-то поделки, меня знают. И в Пицунде, и везде. Потому что и вот с этой музыкой, с этой гармошкой я иду, и вот осетинская, все это, как бы, знаешь, несу вперед. Ӕвӕццӕгӕн ма мын мӕ зӕрдӕмӕ исчи куы ныккӕсид. Мӕ уарзтӕн кӕрон нӕй Ирыстонмӕ, мӕ ирон адӕммӕ. Тынг сӕрыстыр сӕ дӕн. Исчи мын мӕ цуры афтӕ куы зӕгъа, ирон адӕм нӕ бӕззынц, уӕд мӕ зӕрдӕ фӕцӕйтоны. Мӕ мӕм иу фарст йеддӕмӕ ницы и. Ӕмӕ ды цы сарӕзтай, цӕмӕй ирон адӕм бӕззой? Мӕ алкӕй дӕр курын, макуы бафхӕрут, ма ма фхӕрут нӕхи, нӕхи адӕм, нӕхи. Мах стӕм кадджын, мах нӕлгоймӕгты хуызӕн ӕнӕхъӕн дунейыл куы рзилай, сӕ хъайтардзинадӕн, сӕ кадӕн, сӕ ныфсӕн нӕй. Мах сылгоймӕгты хуызӕн, махмӕ цы чызджытӕ и, ахӕмтӕ дӕр нӕй. Ӕмбисонд-иу афтӕ уыди ӕнӕхъӕн Кавказы ирон чызджы ракура, бӕллыдысты иууылдӕр афтӕ. Гъемӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй иууылдӕр уыцы хаххыл цӕуӕм, мӕ уый ма рох кӕнӕм. Мӕ мӕ Ирыстон та ног азы чидӕриддӕр йӕ зӕрдӕйы цы бӕллицтӕ и мӕ фӕндтӕ, уыдон иууылдӕр куыд сӕххӕст уой. Зӕрдиагӕй арфӕ уын кӕнын ӕмӕ уӕ бирӕ уарзын. Ӕрвылаз дӕр нӕ горӕты сывӕллӕттӕн сфӕлдыстадон галуаны кусджытӕ бацӕттӕ кӕнынц тынг цымыдисон рӕсугъд мадзӕлттӕ. Ӕмӕ куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ дӕр цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн та сывӕллӕттӕ бахаудзысты аргъӕутты дунемӕ, сывӕллӕттӕ фендзысты иннӕ сывӕллӕттӕ куыд кафынц, куыд зарынц, куыд хъазынц. Ӕмӕ ныр цалдӕр азы вӕййы, цалдӕр азы нӕ, фӕлӕ бирӕ азы, мӕнмӕ гӕсгӕ, президентон елка уым вӕййы ӕмӕ сывӕллӕттӕ иуылдӕр бон сӕм вӕййы ӕртӕ ӕвдысты, ӕртӕ спектаклы 10 боны дӕргъы. 10 боны мидӕг ӕртӕ хатты ӕртын спектакль равдисынц. Дӕр мӕ Ӕз уым лӕвар никуы райстон хъӕуты цардтӕн. Мӕнӕн никуы радтой. Тынгдӕр атылди. Горӕттӕгтӕн дӕттой, ӕвӕццӕгӕн. Гри тыхсгӕ дӕр ма кӕ, ӕз бахатдзынӕн Ариана Константиновнӕйӕн ӕмӕ Мӕнӕн ерын комкоммӕ бахат. Курӕг дӕн, аци аз йӕхи тынг хорз дардта Гри ӕмӕ нӕ лӕварӕй ма ныууадзут. Де базыдтай, фӕлӕ Ариана Константиновна нӕ зоны, ӕз кӕмӕ кусын, уый нӕ? По белому снегу идет Новый год, волшебная в мире погода. Пусть мы поумнее, пусть мы подрастем, а взрослые станут моложе. А Новый год, а Новый год танцует с нами и поет, и даже взрослые ведут себя как дети. А Новый год, а Новый год свои подарки раздает, свои подарки раздает он всем на свете. По свету летят чудеса в каждый дом, Все в мире на сказку похоже. Пусть мы поумнее, пусть мы подрастем, а взрослые станут моложе. А Новый год, а Новый год Аннӕ нӕ телекӕсджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц гороскопмӕ. Ой, мӕн дӕр цымыдис кӕны, цы нын зӕгъдзысты стъалытӕ. Ма сӕм байхъусӕм. Фыс, Овен, дыууын фӕндзӕм декабры цӕмӕй дӕ хорззӕрдӕйы уаг ма фесӕфай, уый тыххӕй дӕ бахъӕудзӕн дӕхи ныффидар кӕнын. Гӕнӕн ис ӕмӕ дыл бандава де мкусджытимӕ быцӕу ныхас, йе та ӕндӕр исты, архай ӕхцон зӕрдӕимӕ ӕмӕ ма ауадз дӕ къухтӕ преми дын куы радта дӕ хистӕр, уӕддӕр. Хисӕрмагонд царды дӕр алцыдӕр нӕ уыдзӕн нывыл. Бакӕс уавӕрмӕ ӕмӕ бамбар дӕ цардӕмбалы цӕстӕнгас дӕр. Гал, телец, тӕссаг бон у абон де нӕниздзинадӕн ӕмбӕлон мадзӕлттӕ райс, цӕмӕй йӕ бахизай. Тӕссаг у ӕрмӕст ӕнӕниздзинадӕн нӕ, фӕлӕ ма куысты дӕр ӕмӕ уый дӕр дӕхи аххосӕй. Чи суазал ис, уый йӕ уаты хуыссӕд ӕмӕ йӕ фындз дӕр ма радарӕд ӕддӕмӕ. Цыфӕнды фӕндагыл цӕуынмӕ ма сразы у. Фаззӕттӕ, близнецы, Кӕд мӕ ныхас ног куыстыл цӕуа, уӕд дӕхицӕн раарфӕ кӕн ӕмӕ бафӕдзӕхс дӕхи Стыр Хуыцауӕн, цӕмӕй дын ӕнтыстджын уа. Гӕнӕн ис ӕмӕ дӕ виппайд ма райсой цы куыстмӕ цыдтӕ, уырдӕм банхъӕлмӕ кӕс ӕмӕ рӕстӕг куы цӕуа, афтӕмӕй уавӕр фӕивдзӕн, бинонты царды уавӕр нынтыгъд уыдзӕн, уӕхи бахизут загъды мыхылӕй. Мыдзбыр, рак. Гӕнӕн ис ӕмӕ батӕхуды кӕной абон мыдзбырты тыхмӕ. Цыдӕриддӕр уын уӕд плӕнтты, уыдон иууылдӕр сараздзынӕ, фӕлӕ уӕддӕр райгондӕй нӕ баззайдзынӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ фесафай бирӕ хца, кӕнӕ дын ма радтой кредит. Дӕ хорззӕрдӕйы уаг дын фехалдзӕн цавӕрдӕр ӕдылыдзинад. Цӕмӕй афтӕ ма рцӕуа, уый тыххӕй дӕхи уӕздан дар. Бахиз дӕ цӕсты рухс ӕмӕ ма сразы у уӕззау куыстыл. Домбай, Лев. Домбай ӕхсӕнадон архайд кӕндзӕн, ӕмӕ йӕм изӕры та ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн ӕхсызгон сюрприз. Уый уыдзӕн кӕнӕ ӕхцайы ӕфтиӕгтӕ, кӕнӕ романтикон фембӕлд. Куы нӕ дӕ фӕрсой, уӕд дӕ хъуыдытӕ дӕхимӕ ныууадз, нӕ сӕ хъӕуы дзурын де ввахс адӕймагӕн дӕр. Уадз ӕмӕ йӕхӕдӕг аскъуыддзаг кӕна йӕхи сӕрмагонд проблемӕтӕ. Кӕд рынчын дӕ, уӕд дӕ уаты ӕрхуысс. Чызг, Дева, цыфӕнды уӕрӕх бынаты дӕр чызг абон йӕхи ӕнтъыхт хатдзӕн, ӕвӕццӕгӕн бафӕлладтӕ иумиаг куыстӕй, кӕнӕ та дӕ фӕнды баулӕфын. Аивадыл хӕст чызджытӕ активонӕй рывналдзысты ног проекттӕм. Де мбӕлттӕй кӕцыдӕр хорз хъуыды зӕгъдзӕн ӕмӕ йӕм дӕ хъус ӕрдар. Уарзты хъуыддаджы мацӕмӕй ма тӕрс, кӕд дӕхи хорз нӕ хатыс, уӕддӕр. Тӕрӕзтӕ, весы. Дыууын фӕндзӕм декабры тӕрӕзтӕн фӕзындзӕн ног ӕмбӕлттӕ. Нӕдӕр уыдтӕ ӕнхъӕл ӕмӕ хуымӕтӕджы зонгӕдзинад ахӕм хорз ахастытӕм ӕркӕндзӕн. Иугъӕдон куыстыл ма сразы у, нӕ дын уыдзӕн ӕфтиагджын. Фӕлӕ дын егъау проектыл куыст хорз рацӕудзӕн. Кӕд дӕ ӕрвитой командировкӕйы фӕсарӕнтӕм, уӕд-иу сразы у, дӕ карьерӕйыл хорз бандавдзӕн. Кӕдздым, Скорпион, кӕдздым йӕхи гӕрзхъӕл куы дара йе мкусджытимӕ, уӕд ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕд куысты бӕрзонддӕр бынатмӕ. Аивадон ахаст фылдӕр дард цы куыст ын радтой, уымӕ. Хорз дын ацӕудзӕн дӕ балц фӕсгорӕтмӕ. Баулӕф-иу хорз. Фатӕхсӕг, стрелец. Цы бирӕ хорз хъуыдытӕ ӕрбаппардзӕн фатӕхсӕгмӕ йӕ рагон ӕмбал, уыдон бандавдзысты канд йӕ профессионалон рӕзтыл нӕ, фӕлӕ ма йӕ материалон уавӕрыл дӕр. Дӕхиуыл фӕхӕц ӕмӕ ферох кӕн цыфӕнды раст ныхас, афтӕ ӕргомӕй дзурын. Абон дӕ нӕ хъӕуы демагогы роль ӕххӕст кӕнын, бизнесыл хӕст адӕм бацархайӕд партнерты ссарын ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ райсын. Зӕронд зонынӕдтӕ уӕ фӕстӕмӕ ивазынц. Сагъӕсыкка, Козерог. Дӕ миддунейы хъӕзныгдзинадыл бакус. Бирӕ фӕрс, фысс ӕмӕ ног информаци тымбыл кӕн. Ӕрмӕст бынтон гӕххӕттыты бын ма фӕу. Фылдӕр хиз адӕмы рӕгъмӕ. Физикон упражненитӕ куы аразай, уӕд фылдӕр дӕхи ивазыныл бакус, дӕ къӕхтӕ арӕхдӕр къӕдз кӕн. Донкалӕг Водолей. Юристтӕ, политиктӕ ӕмӕ программисттӕ цы донкалджытӕ сты, уыдон сӕ куысты уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ схиздзысты. О, фӕлӕ къӕрцхъус ут, уӕ фӕндаг уыдзӕн уӕззау ӕмӕ зын. Дӕ хистӕримӕ куы фембӕлай, уӕд фылдӕр худ дӕ мидбылтӕ, ма хъуынтъыз кӕн де рфгуытӕ. Бирӕ рӕстӕг куы фӕкӕсай чызгмӕ, уӕд дӕ бон у ӕмӕ кургӕ дӕр ракӕнай. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Рӕстӕгыл арӕзт проекттӕн дӕ хистӕр хорз саргъ кӕндзӕн, раппӕлдзысты дӕ ӕмӕ дын уӕлдӕр бынат дӕр ратдзысты. Хӕуый дӕ фӕндыди? Цӕмӕй дӕ зӕрдӕмӕ цы адӕймаг фӕцыд, уый зӕрдӕ бацахса, уый тыххӕй дӕ бахъӕудзӕн бирӕ рӕстӕг, фӕлӕ дӕ уый нӕ тӕрсын кӕны. Дӕ ӕнкъарӕнтӕ уый аккаг сты. Зынаргъ телекӕсджытӕ, сымах кӕсут нӕ ӕрвылбонон алӕвӕрдмӕ, дӕ райсом хорз Ирыстон. Ӕз цал хатт нӕ фӕкӕсын Джиоты Натальямӕ, уал хатт мӕ фӕнды мӕнӕн дӕр мӕ къухтӕ исты куы цӕуид, исты куы саразин ӕз дӕр. Дӕхи ацыдтӕ кӕмӕ рывнал, уымӕ мӕ ӕртӕккӕ уыдзӕнис рубрикӕ «Интерьерные штучки» Джиоты Натальяимӕ. Здравствуйте, с вами рубрика «Интерьерные штучки» Наталья Джоева. Сегодня мы с вами утром займемся тем, что будем делать подставочку под горячий напиток. У кого-то это кофе, у кого-то чай, у кого-то какао, но все мы хотим сохранить тепло нашей чашечки и не испачкать стол. Поэтому мы будем делать подставочку. И сегодня подставочка для сырофилов, сыролюбов, для тех, кто любит сыр. Сыр, кстати, очень полезный продукт. И мы для того, чтобы сделать сыр, берем вот такой желтый кусочек фетра. И нам нужен будет совершенно квадратный кусочек. Поэтому мы с вами загибаем вот так вот уголок ровненько. Делаем разметочку, где мы должны будем обрезать. Можно померить на чашечке, чтобы было ровно. По вашей чашечке вот такой квадратик и вырезаем. Самый интересный сорт сыра — это норвежский брюнукт. Он имеет коричневый цвет и карамельный вкус. Когда делают этот сыр, то сырную сыворотку варят очень-очень долго. До такой степени, что сахар из молока карамелизуется. И поэтому сыр становится коричневым и с таким интересным вкусом. Самый известный сыр — итальянский пармезан. Самый большой в России кусок сыра, вернее головка сыра, была весом 730 килограмм. Королеве Виктории на свадьбу подарили сыр весом в полтонны. Глазки в сыре называются не дырочками, а глазками, как я уже сказала. Вот сколько интересных новостей. Итак, у нас с вами вот такой квадратик. Теперь мы будем делать вот эти дырочки-глазки. Давайте немножко разметим. Вот на каждой стороне мы должны будем сделать вырез, где-то побольше, где-то поменьше, в серединочке, сбоку, но обязательно, чтобы это было похоже на сыр. Вот так вот. И еще в серединке несколько глазков мы еще сделаем. Вот 3 глазочка. И вырежем. Так, кстати, сыр очень-очень-очень полезен. Белок из сыра лучше усваивается, чем белок из молока. В сыре содержится огромное количество витаминов А, В, С, Е. В сыре очень много фосфора и калия, и кальция, конечно же. Так что, если хотите укрепить свое здоровье, сыром не пренебрегайте. Самый большой экспортер сыра по деньгам – это Франция. Самый большой импортер сыра – это Германия. А сыр называют сыром, потому что раньше сыр делали без термичной обработки. То есть не варили ничего. И отсюда сыр, слово сыр, сырой. Вот, вырезаем. Сыры, конечно, бывают совершенно разнообразных оттенков. И иногда их даже подкрашивают, допустим, отварами календулы, свеклы, чтобы они были других цветов. Один французский сыровар потратил 17 лет своей жизни, чтобы написать книгу о 839 сортах сыра. Представьте, насколько нужно быть фанатом этого дела, чтобы 17 лет писать книгу о сыре, о разных сортах, собирать эти рецепты и все это выписывать. Это просто, меня даже не хватает слов. Так, мы делаем последнюю дырочку. А так, какая чудесная подставка под горячую чашечку у нас получилась. Все любители сыра сейчас будут довольны. Какая прелесть. Это все, что мы успели сделать сегодня. С вами была передача «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До новых встреч! Гри дарах нахос каным бодос на чисел сабитима. Удон сак ухайстезон сорозинис, куда не стеров достой. Мимо мастер нахос канынц. Ама бокасам цал нахос канынц грима сабалатта аргом нахос. Ой размӕ кӕд фехъуыстай нӕ таможни проблемӕтӕ ис вузимӕ? Фехъуыстай уыцы хабар? Ой. Ӕмӕ йын куыдӕй ис аскъуыддзаг кӕнӕн? Нӕ зонынц, цы хабар у ӕмӕ куыд хъӕуы аскъуыддзаг кӕнын, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр хорз уа? Документтӕ саразын. Цы документтӕ? Цӕмӕй сӕ продукттӕ уозой. Продукт. Уыдон дӕр нӕ уадзынц? Да, вроде бы. Мӕ сын документтӕ нӕ уый тыххӕй нӕ цӕуынц? Ма афтӕ кӕс. Мӕ вузӕн та цы хъӕуы саразын? Нӕ. Уӕддӕр куы хъуыды кӕной уӕд. Машин ӕндӕр фӕндӕгтӕ саразӕм, ӕви таможня уӕллад. Ӕви та таможни бынтондӕр айсӕм? Ну. Афтӕ хуыздӕр нӕ уыдзӕн? Чъреба Уӕрӕсмӕ хауа. Цыдӕр политикӕмӕ дӕр цӕттӕ дӕ, нӕ? Куыд кӕсын афтӕ? Ама ноджы ма дӕ хъуыдытӕ зӕгъ, форст. Ага. Маха? Ницуал дӕ бон зӕгъын? Чъреба аэропорт аэропорт саразой ӕмӕ сӕ самолетыл ардӕм хӕцой. Ма дӕ хӕдтулгӕ хъӕуы, нӕдӕр дӕ вуз хъӕуы? Хӕдтӕхӕг. Комкоммӕ, нӕ? Мӕ ацы ныхӕстӕ кӕмӕн кӕныс, чи дӕ хъуамӕ фехъуса? Цӕмӕй саразой аэропорт? Пограничнӕ. Чъребайы адӕм, сӕ хистӕртӕ. Чи у сӕ хистӕр? Бибылты Анатолий, Пухаты Эрик. Мӕ уӕдмӕ куыддӕр официалон ӕгъдауӕй саразӕм нӕ ныхас ӕмӕ комкоммӕ нӕ президентӕн зӕгъӕм, цы дӕ фӕнды, афтӕ куыд вӕййы, афтӕ куыд цӕуынц, афтӕ раст рабадт, дзӕбӕх сбад, хорз сбад. Гӕрӕй зӕгъ, мӕнӕ уырдӕм кӕс, мӕнӕ фӕстӕ кӕм сты, уый скъуыйраг. Президент фӕндаг сараз аэропорттӕ, аэропорттӕн. Аэропортӕн цӕй фӕндаг и? Усырдӕм сӕмӕй сӕуы машинӕ ӕмӕ уырдыги цӕуы ласой. Уырдӕм хӕдтулгӕтыл фӕстӕмӕ та тӕхгӕ. Кӕд ма дӕ фӕндыд, цӕмӕй сараза? Мӕнӕ уже сом райдай. Сом райдай таразын ӕмӕ фӕут. Иу дыууӕ мӕйы фӕстӕ. Дыууӕ мӕймӕ. Февралмӕ. Хо. Хорз, бадзырдтам. Ӕмдзӕвгӕ нӕ зоныс? Хоя. Цы ӕмдзӕвгӕ? Задалески нана. Иуылдӕр уый ахуыр кӕнут ирон? Но. Ищи росты. Чи? Пи Алана. Алана хуыйны. Хо. Ма ӕндӕр ницы зоныс? Гино, гино, гис. Радзур-ма, нӕ тынг, тынг нӕ не ахъаз. Гино, гино, гис. Ивгӕды нӕм ис. Къонайы хуыссы, сыхӕгтӕ мысы. Кӕй? Къонамӕ Кӕй мысы? Сыхӕг. Сыхӕгты уыдонмӕ цы Сыхӕгтӕ мысы. Сыхӕгтӕм хуыздӕр у. Фатчигӕн. Мафта дарат. Мит нӕм нӕй митмӕ саразӕм митӕн табри. Куыд бакӕнӕм, цӕмӕй нӕм мит ӕруара, мит ахъазой сывӕллӕттӕм. Дед Морозмӕ письмо ныффыста. Цы письмо? Мит ӕруара. Зӕгъдзынӕ мит ӕруара. Куыддӕр нӕ хъӕуы зӕгъын. Пожалуйста, мит ӕруара. Ашы зымӕг. Ацы зымӕг кӕд февралы кӕрон ӕви нырма декабры виппайды? Декабры виппайды. Цыппурсы Цыппурсы виппайды. Цыппурсы декабры ирон. Сум. Сум дӕр уӕд. Талынгы дӕр уӕд. Абон куы талынгы уӕд? Никуы дурор. Хорз. Уалзӕгон нӕ уыдтӕн, ахӕстоны бадтӕн. Давӕг ӕз нӕ уыдтӕн, тадтӕн ӕмӕ тадтӕн. Дидинджытӕ чидӕр рузынгӕй ӕрбахста, загъта ӕмӕ сизӕр. Дидинджытӕ ахсгӕ фиалӕты. Рузынгыл ӕрчахстон, зӕрдӕ феуӕгъд мастӕй, дидинджытӕ уарзтон. Уалзӕгон нӕ уыдтӕн, ахӕстоны бадтӕн. Давӕг ӕз нӕ уыдтӕн, тадтӕн ӕмӕ тадтӕн. Дидинджытӕ чи дӕ, рузынгӕй ӕрбахста, загъта ӕмӕ сизӕр. Дидинджытӕ ахсгӕ фиалӕты бастӕй рузынгыл ӕрчахстон, зӕрдӕ февӕрд мастӕй, дидинджытӕ уарзтон. Уалзӕгон нӕ уыдтӕн, ахӕстоны бадтӕн. Давӕг ӕз нӕ уыдтӕн, тадтӕн ӕмӕ тадтӕн. Уӕ зӕрдӕтӕ кӕддӕриддӕр уалзӕгау хъарм ӕмӕ райдзаст уӕд. Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Нӕ абоны эфир кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, стыр бузныг, немӕ кӕй уыдыстут. Дӕ райсом хорз, Ирыстон, ӕмӕ дыл кӕддӕриддӕр хорз райсомтӕ цӕуӕд.